Hello, mga kaganap, kakulop adlaw han Sabado. Gindara na liwat ako hini nga akon kasangkayan, labi na ini hi Chris Sulag, an akon danggab nga sangkay. Gindara na liwat ako niya tikadto kuno, mangarigo kuno kami ha usa nga bag-o nga resort, una na Castañas, ha Balinsasayao, Abuyog, Leyte. Upod ko na liwat ini nga danggab nga Angel nga waray pa ini niya katurog kay kagab-i todo rampapak o an mga mangga nagkabubuk-ol na. So, asya ini it itsura hit ira resort, mga kaganap. Diri gud as in sakaon. So, madali na ninyo makit-an kay gilid la ini hiya't karsada. So, Lourdes Spring Resort, kay ano Lourdes, kay tungod nga gintutuohan nira an santos nga hi Lourdes. So, ayan. So, sakaon ton ngadto, may-ada ton dida an rebulto ni Lourdes. So, dida han entrada, nakit-an ko an akon bugto nga nawawara. Hello, an akon bugto. Aba, adaw kay aggressive ini nga akon bugto. Pakakita niya ha akon, nagkisi-kisi dayon, abi ta pa, adi naman an akon kanawong. Ada amo ton, mga kaganap, nakaplite na kami hin usa nga cottage. And of course, si Angel may kusa. Todo bulig hiya pagplastar han mga pagkaon para makapag-umpisa na kami pangaon. Kay pinanggutom na ini nga akon mga kita. Birthday ngan, mga kaganap, han akon usa nga maday nga mahusay-husayan, hi Maday Charmaine, nga bugto liwat ni Chris nga mahusay-husayan gihapon an bonggang-bongga. Mas pinili ni Maday na mag-celebrate han iya birthday dida ha Lourdes Spring Resort kay maupay kuno ngada ngan para maiba liwat. Ada amo iton, mga kaganap, waray ako nagpaunsi kay baga nanhahapay na ako hit gutom. Pumnila liwat ako para ako makalamon na, Ginoo ko. Syempre, gintag-usa-usa ko, mga kaganap, an ira mga handa. Kumuha anay ako hin kan-on nga baga lima ka tacos an akon ginkuha kay pangiklop na gihapon ini akon diretso. Ngan of course, an ira magrasa nga mga handa, mga kaganap, ba adaw an magili-gili nga humba na kada gud, waray ko gud iton hiya palampasa, kaya kumuha gud ako dayon. Pati an pansit nga naghihigis gihapon han mantika, ginkuha ko gihapon, mga kaganap, kay marasa-rasahan gud. Ngan of course, mga kaganap, spaghetti, nga nakakita gihapon ako, mga kaganap, hin beef steak nga talagsa la ako makakaon kay di ba it iyo lola may rayuma na. Baga waray gud ako magpahalata, mga kaganap, nga gutom-gutoman ako, nga patay gutom gud. Hin-o ba't mabuhi kon gutom ka, di ba? Mamamatay ka kon magutom ka. Syempre, gindamo ko na, mga kaganap, kay nakausa la ako pila na, diri ako pagbalik-balik kay it iyo lola rayumahon na, Ginoo ko. So, sanglit, gindamo ko na la pagkuha. Kahuman pagpila, plumastada na ako ngan gintikang ako na an pagtimo hini nga akon ginkuha nga mga handa. So, nagkikinita pa gud ha akon an mga tawo, hin-o ba kuno iton nga dako't lamon? Siring ko, waray ako labot kay gutom na talaga hi kaganap. Kahuman pangaon kay baga may energy na, bumalandra dayon ini it ira mga kahusayan hini nga akon mga kasangkayan, nagpinikat-pikat dayon ngadto't mga kalalakin-an, nagpinapansinon. Amo nga ini, mga kaganap, hit itsura hit ira kariguan, baga damo an mga tawo nga nangarigo kay damo't naayon kay tungod nga matugnaw hit ira tubig ngan baga running water ini hiya. So, diri mahibilin im kagid dinhi, mga kaganap, kay madadara talaga hit tubig. Tungod nga pangarigo man amon dupot ngada, mga kaganap, yana, iginbalandra na ni Angel an iya pamalakasan nga outfit. Nagbra na hiya nga nag-swimsuit ng bonggang-bongga, pero nahadlok hiya nga tanggalon nga iya malong kay baga kuno't ikagid, bangin kuno makita ngadto't mga kalalakin-an nga ma-turn off. Charot, waray balitaw kagid ni Angel. At naman kay nahunahunaan ni Angel nga uminom anay hin pipira ka baso nga bahal-bahalan nga tuba. Kay para kuno't iya kumpiyansa niyan, 100% nga di na hiya maawod pakig-istorya, pakiglurlampingas ngadto hit mga kalalakin-an kay it iya panuyo, makaada hiyan uyab dida hiton nga resort. Charot, latirik. At naman kay baga nawating-wating na, lumnangoy na an usa nga budol dida. Adto, lumnurop dayon ni Angel. Aba, ano ka malangoy man ini ni Angel? Nasiring pa lagi ako nga dati ini nga alimatok nga bayot. Balitaw, mga kaganap, umayon gud hi Angel han tubig kay baga matugnaw-tugnawan, baga hin ice water. Bagay talaga hit yana nga kapapaso hit panahon. So, ano pa't iyo ginhulat, mga kaganap? Pasyada na kamo dinhi. Balitaw, mga kaganap, nagpapansin la udto hi Angel ngada han mga kalalakin-an kay naghilangab-hingab na hiya, uho, ito, mga kaganap. Aba, daw, uho, shish! Nagsa-sightseeing na hiya, mga kaganap, kay damo talaga dida an mga guwapo. Alang man hiya maasihon. Cheh! Charot. Hala, siya, tama la anay it paglinangoy, kay baga nangangagom na kamo. Cheers la anay kita, mga kaganap, para sa pagbagsak ng Lireo. An mga hinginom nga akon mga kasangkayan, pak. O, di ba? Bagan waray la hi ira buga. O, naamoy ni Angel ang mabahong hininga ni Jercel. Asya ngani, mga kaganap, it akon hitsura kon waray filter, garatod-gatod it akon nawong. Pasensya na kon baga diri ako mahusay ha iyo pagkita. Waray ko labot, basta ako nakahinga pa. Love you, mga kaganap. So, ayaw na kita pagduraduha, inom dayon kita hin tuba. Kay baga amo it akon paborito, tungod nga waray ini hiya hangover, pero bugrit ka liwat hini kahuman himo pakainom hin pipira ka galon nga tuba. Mwah! Dinhi nga part, gin-ayos anay ni Jercel an bra ni Angel, kay baga naluslos na, gunda na ada nga iya bra, Ginoo ko. Gin-ayos anay ni Angel, ginhugutan. Ambot ano nga ini nga hukal man ini nga bra ni Angel, amo dog kay waray dog nalabukdo. Di paras kan Francine nga may-ada niya nalabukdo nga duduha nga Dragon Balls. Kimnanta ngay-an, mga kaganap, hi Jercel dida han sapit namon nga cottage nga mga taga MacArthur gihapon nga mga bugoy. Shout out han iyo mga mag-upay nga boses. Ada amo adto, it's time to go home na, mga kaganap. So waray na nagduha-duha hi Angel nga bumulig han restoration period. Restoration period, kaloka. Pero nabulig naman hi Angel, aura-aura la gihapon hiya. So every time may naagi talaga dida nga mga bugoy, ginaasi talaga ni Angel. Abi ta pa, mga pogi man ini hira, sayang kon diri ako asihon ta kosay. Charot. So ayan, travel na kami pag-uli. Thank you so much, Galios family, han iyo pag-entertain ha amon. Ngan super nabusog kami talaga ng bonggang-bongga. Mga kaganap, ayaw la kamo kaawod pag-imbita ha amon hin bisan ano nga bungon. Labi na yana kay mapatron-patron na. On the go kami permi ni Angel ngan akon mga kasangkayan. Bye! Thank you for watching! Mwah!